bóng bóng là lấy đó part 2 ấy cứ như chập đang bị lệ đọc pi rồi hồ đó lệ hai giờ sáng sớm chứ mà bóng bóng toàn bán thu sinh part 1 thế bị lệ môi đó lệ đọc mối xong bóng bóng trên này tiết thu sinh bóng là bởi bóng thì ở bóng bóng hiểu bán chờn này thế hay bóng bóng complete với cả chạy tùm lệ share nằm bây tụng mươi nâng ngay khối nâng share nằm bây bởi dùm bơ share nằm bây ảo mất phép bóng bóng dương thằng lại ná đại cô đọc miên là tập hiệu trong cái hiện năng lệ có miên là cái hiện năng lệ free cho mùi dương thằng ọc đi ok toàn bóng chập đá cho mực nhóm lệ đọc pi nằm bật phở là bóng cho nên xuống bóng corner corner kick mà nó kick corner kick mà đây là toát ba trúng toát ba trúng mình vô ba lên mình trúng nó dừng thôi mà đá ba trúng toát bị trúng mà ok corner kick toát ba trúng bên này free kick kick mà nó kick free kick free kick mà đây là free này mà tụt tê free free tụt tê đập kick toát ba là tê mà này free kick này mà là ពេលដែលយើងកំពុងតែអូសបាល់បងប្អូនខ្ញុំកំពុងបង្កើត challenge មួយដែលមានឈ្មោះថា365ថ្ងៃ challenge នៅក្នុង challenge នោះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអង់គ្លេស free ជូនបងប្អូនដែលតាក់ទងជាមួយនឹង grammar writing ពាក្យក៏ដូចជាគន្លឹះល្អៗដើម្បីអាចជួយបងប្អូនឆាប់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសជាទូទៅខ្ញុំនឹង upload video ថ្មីៗចំនួន3ទៅ4ដងក្នុងមួយសប្តាហ៍ដូច្នេះសូមបងប្អូនចូលរួមសិក្សាអង់គ្លេស free ជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហើយបងប្អូនណា complete ជួយ subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងបងប្អូនជាទូទៅវីដេអូរបស់ Learning Academy ត្រូវបានបែងចែកជា2ផាត3ផាត4ផាតដែលតាមរយៈពេលចាក់ស្ដែងរបស់វីដេអូដោយសារសមត្ថភាព laptop របស់ខ្ញុំមិនអាច render ឲ្យលើសពី15នាទីបានទេដូច្នេះសូមបងប្អូន make sure ថាបងប្អូនតាមដានគ្រប់ផាតទាំងអស់របស់វីដេអូ Learning Academy ដើម្បីឲ្យបងប្អូនឃើញបានច្រើនហើយបងប្អូនក៏ click ណា share ទុកមើលខ្លួនឯងនៅថ្ងៃក្រោយនិង share ដើម្បីពង្រឹងអំពើល្អហើយនិង share ដើម្បីឲ្យមិត្តភ័ក្តិក៏ដូចជាអ្នកដទៃនឹងគាត់បានសិក្សាភាសាអង់គ្លេស free ជាមួយពួកយើងទាំងអស់គ្នាបងប្អូនត្រូវការគ្រូអង់គ្លេសដែលមានបទពិសោធន៍និងសមត្ថភាពក្នុងការបង្រៀនអង់គ្លេសជូនកូនបងប្អូនទៅដល់ផ្ទះបងប្អូនអាចតាក់ទងមកខ្ញុំផ្ទាល់បានណាព្រោះខ្ញុំជាអ្នកមករៀនផ្ទាល់បងប្អូនអាចតាក់ទងតាមលេខទូរស័ព្ទទាំងពីរខ្សែនេះឬក៏បងប្អូនអាចឆាតចូលទៅកាន់ page Learning Academy ផ្ទាល់សូមអរគុណចិត្តរៀបសួតលាបចាខ្សែការពារនឹងឈូសជាងឲ្យដួលអញ្ញាក្តារក្នុងចាជ្រែកគេឲ្យបាក់ free kit របស់យើងអូខេបាក់ free kit យើងត្រូវមានតំណាងការពារហើយយើងសួតទៅហើយអ្នកដែលទទួលបាក់ free kit បានល្អជាងគេគឺ David Beckham បងប្អូនណា David Beckham គាត់បាក់ free kit គាត់គឺអស់ទោះកោងដឹងតែ10បាល់គឺចូល9បាល់ទាំង8បាល់ហ្នឹងបង free kick គឺ David Beckham បងណាទាត់បាល់ free kick ខ្លាំងហើយស្អាតបង free kick មែនបាក់បោកបងនិយាយថា free kick ហ្នឹងទៅបាក់បោកជាខ្មែរ number 14បងPUN នេះយើងបើនន់ផាន់ទៅណាស្អាតផាន់ទៅ SA បង punish បង punish បងណា complete បងនន់ punishpunish មានន័យពីណៃពីណៃណាតែយកថាយើងត្រូវឈូសគេយើងត្រូវបែងជើងគេអញ្ញាកណ្ដា punish យើងពីណៃកាត់លឿងកាត់ក្រហមអញ្ចឹងទៅ punish អូខេពីណៃបងប្អូន number 15 assist yeah area one and assist assist បងប្អូន assist assist មានន័យថាបញ្ជូនបាល់បញ្ជូនបាល់ទៅឲ្យខ្សែប្រយុទ្ធទៅឲ្យអី assist គាត់អត់សួរណាគាត់ assist គាត់បញ្ជូនគាត់ through ឲ្យខាង assist បងប្អូនណាបញ្ជូនបាល់អីអញ្ចឹងអូខេចោះឬក៏បញ្ជូនទៅឲ្យគេដើម្បីសុទ្ធគាត់ assist គាត់ចូលចិត្តសុទ្ធគាត់ចូលចិត្ត assist yeah number 16បងប្អូននេះ pass បងប្អូនណាស្អាត yeah ស្អាត pass នេះមានន័យថា pass បើយើងនិយាយជាមួយនឹងការប្រឡងជាប់ផ្នែកកន្លែងក្នុងនៃបាល់ទាត់ pass មានន័យយើង pass ទៅវិញទៅមកបងប្អូន pass ទៅវិញទៅមក1 2 3 4 pass ឲ្យគ្នា pass ឲ្យគ្នាដើម្បីឲ្យគេដើម្បីឲ្យយើងមានបាល់លេងហើយមានឱកាសក្នុងការសុទ្ធ pass ហ្នឹងគឺ pass ទៅវិញទៅមកបងប្អូនណាមិនជាប់ទេណាSA ទៀតបងខ្ញុំមិនដឹងណាចឹងអា S ទៅតកើទៅទៀតមិនដឹងឈ្មោះណា shoot នេះ U មកណា U shoot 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 មានន័យថាសុតមកបងសុតយើងសុតអីគេសុតបាល់សុតអីហ្នឹងគឺ shoot អីគេយើងសុតបាល់បញ្ចូលទីនេះគឺ shoot អីគេទីយកថាម្សិលមិញខ្ញុំបានសុតបាល់ចូល3គ្រាប់ហ្នឹងហើយពើពាក shoot ហ្នឹងបងណាទៅពេលម្សិលមិញជា pass info យើងបដូរពី shoot ទៅ shot អូខេ number 18 the assistant បង stand ណា assistant referee យើង referee និយាយហើយណា assistant referee assistant ជំនួយការបង referee អញ្ញាកដាជាង assistant referee ជំនួយការអញ្ញាកដាគាត់ជួយមើលអញ្ញាកដាណាព្រោះអញ្ញាកដាតែម្នាក់ជាងគាត់មើលគ្រប់ទេកលាករមួយខាង11នាក់មួយខាង11នាក់មាន22នាក់អញ្ញាកដាតែម្នាក់គាត់មកគ្រប់ជុំជួយគាត់ត្រូវការ assistant referee ដើម្បីជួយគាត់ជំនួយការអញ្ញាកដាបងប្អូន linemen នេះ linemen បងប្អូនណា linemen មីននេះមកពាក្យ man ជាទូទៅមានអញ្ញាកដាខ្សែបន្ទាត់2អញ្ចឹងប្រើ min បងប្អូនណាប្រើ man ទេព្រោះមានអញ្ញាកដាខ្សែបន្ទាត់2
chính những domain mong mình mới line mình chỉ nuôi meta nhà cả đá sai và tốt quạt chỉ càng như quạt chấm bóng cứ lực lực tung ở trai nhưng lực tung off sai nè nhưng thế này đã ọ giữa quạt lực tung ở đằng hay quạt lại chui cả lá co pe khác cả lá co chu là một quạt các bài quạt còn lại lực của ví tung là bao giờ nhà cả đá này tìm liên tốt hơn như thế thì hai ta line mình nhà đá sai và tốt đồng bộ sai và tốt number 19 substitute players yeah substitute players player with other side tụ tới cái lá cọ bẩm rong chờn phụ nó hai cái lá cọ bẩm rong substitute player ok substitute player cái lá cọ bẩm rong phụ nó nên là chúng bạn chộp trong chấm đồ đà muốn đà bóng chứ bẩm rong chúng coi nó khang khẻ tràng chạm đò miếng cá phlạc đấu chúng ai chơi được lấy bàn cái substitute players muốn đoạn đấy number 20 supporters rồi có fans chứ tôi tới viên viên s muốn nó là sao ấy đây ra ta control nè control cứ chờ nè này control mà nè tự nhóm chỉ nè control mà nè hay bóng ốp hai chỉ nè control đây nè control ba chứ supporters rồi có fans mà nè control nè control nè lực tập chặt ok 21 first half với tôi dùng một lần second half bốn half nè first half second half first half là tăng tí muối tăng đến mỗi size phải làm một tí, đặc biệt second half tăng bị pì size phải làm một tí tiền, nên cái cao sẽ một tí, bốn trăm mười lần mong tham bằng ấy ai cao phải làm cao ở dạng từ, tôi bốn những ai bị lệch mua ta lệch mà pay mua những ngon thế, ta nhưng miền vượt miền tiết không có là toàn chọn cái này phải hai triệu tập bị ấy tiết hay dương miền ở tiết hò, nhưng dùng vô tiền để mua mỗi mong phải cao chỉ ở tiết hò là mày bằng ốm mình đi mua mới tầm mua chùm núi nữa nè, phải cao chỉ ở tiết hò là mày bằng ốm nghĩ sửa dồn không có nè, nhưng phải to tham bằng để chọn mà vốn là bây giờ mang chờn, cái nào mà vốn như phải nói football pitch or football field có nè bicycle kick knock out play again substitute goalkeeper defender midfielder striker rồi có forward referee whistle corner kick free kick kick punish assist pass shoot assistant referee lineman substitute players supporters or fans first half or second half chứ mà bắt to mưa bắt to thế là bây giờ sao phía ban chớ nâng ai phở bắt phía ngó thân nông ca này dễ cái đôi nông ca là xe 22 ní hẹt nè hẹt hẹt trick hat trick hẹt thì mình thấy những sốt cả lá có sốt bởi châu tí bây cửa bạc nông mà bạc cuột còn sốt bởi châu tí tí ái nè bây cửa bạc nông mà bạc cuột hay hẹt trick muốn đoàn đấy và ban là mà có ban là pick up cái là hat trick ấy chứ hat trick mà đây có số ban mà bà cuốn nó có số ban tại anh châu tại anh bay cướp có luôn có mũi nắng cứ số châu tôi bị châu tí bay cướp cái là hat trick có thể ban hat trick này thế 23 một món home team và rồi có away team chứ home team away team bên số an đấy hay home team mà đang cầm một chap tia cầm một chap tia away team cầm nhiều nha cầm nhiều cầm một pi chậm ngay ra nhưng chỉ tôi hai cầm nhiều chừng home team cái cầm một chap tia về team cầm nhiều bọn nè chỉ tôi tới home team cầm một chap tia miền cái hai ra miền nơi cái hai thà atip hiệp chờ những cầm nhiều của ra một chap tia miền nè cầm thổ chờ liên lạc đánh luôn ai xoay mỗi người cắt tiết trong miền prep bọn nè miền prep chỉnh cầm nhiều number 24 là lấy một noun một host nhá so một noun host not host một noun not host host her o ho ho host yeah host một noun host chỉ vợ một noun mà đây ta vừa chi mà chặt tia vừa chi mà chặt tia host nhưng cái này nhưng vừa chi mà chặt tia nhưng chỉ có mà chặt tia thì ở đây lấy chín năm bị phong là pay bay campuchia đang vừa chi mà chặt tia see game host nó cũng phải bị host 25 một national players hay là player bên Ad sao cái lá có chờ nữa national players crom mình crom mình lên chỉ được chiết cái lá co chỉ được chiết cái lá co chỉ được chiết ở tia đôi chăn bò từ nhà ca đôi chẳng thia ok chỉ đang khai ra national player crom ở nhà lên chỉ được chiết rồi nhé rồi cái lá co chỉ được chiết chỉ mà đúng không nhé 26 win opposite lose muốn thì bạn lose ok win the opposite one na lose chẳng chênh tôi chỉ muốn nâng chanh win the chênh hàng vốn lose chanh chứ tôi tất cả bà cốt mình chanh nên chênh chỉ đường thoa chỉ đường thoa mà đà tại bà dương chênh nhưng cũng toàn nhưng cũng op ấy hay dương chanh nhưng thời gian bà sao thấy bà dương mà dương chanh 27 bà khuyên CA nhưng mà nói coach ok
coach vậy đó, coach mẹn coach vậy nè, mẹn coach khờ, ba coach vậy nè muốn, coach, guru bóng vật các bạn nè, nè bóng vật, cái lá co, nè chúng tôi thử cái lá co chúng tôi chơi ở lên mấy thử, rồi mấy thử, rồi mấy thử coach, ok coach, number 28 các bạn, draw là nó chỉ noun, bảo vợ bên đây tao dùng cú với hơi mùi. Đặc biệt rồi chỉ nói là smile là đặc biệt smile cái này sound smile mùi smile pì smile smile mình đang mình cầm ná trắng mình cầm ná cái này draw phần thứ năm nha bốn này stay nha này stay bốn này stay and this ear điểm stadium mà bốn stadium bốn á stadium sẽ xem chi mùi stadium mình đang phải lục phải hụ cái lá than nữa bốn stadium cái lạnh kia lên rồi bàn đó stadium mà tôi cho ra cái hộ gọi là than chết olympic stadium mà cái olympic stadium mà bốn á tiếp trong khối bốn vic victory nhưng sẽ lại xin tiền mũi victory trong phim lưu diễn kia bốn á victory mà ta chụp chay chùm nè victory ok mà như một cuộc nhạc kia với chị chụp chơi đồ sầm bao mà chân từ chân nâng nâng rồi mình thu chơi đường hiện làm pí ở tia ho chơi đường dốc bịa mà chân đuối mà lược chơi ở tia ho của nó chân mà to mưa hỗn ở chọc ở tia ho từ bóng bốn hiến bịa ban chơi đường che ban chơi đường bốn còn lên những ai bị mà pay pí đo xa so với ngón này bốn hat trick home team away team host national players win lose coach draw stadium victory